la bonne tactique. Un matin, dégoûté de la rime indocile, dans un coin populeux de notre grande ville, j'errais, quand tout à coup s'élève une rumeur. Un homme s'enfuyait en criant « Au voleur !» et désignait du doigt la route présumable que dans son vif élan avait pris le coupable. Et chacun de bondir vers l'endroit qu'il montrait, mais lui, par un détour à l'opposé, courait, laissant s'évertuer le menu populaire après l'ombre du gueux qui n'était que chimère. Le vrai voleur, c'était lui-même. Et par son mot, le drôle, il avait mis tout le monde en défaut. Or, comme j'admirais ce tour de passe-passe, et comme on en impose à l'ignorante masse, à part moi, je m'ai dit, au monde des salons, que de pareils gens aujourd'hui nous voyons. C'est le jeu, par trop sot serait le personnage, qui se présenterait sans un masque au visage, dans ce champ de lumière et de publicité, où vit si follement notre société. Que veut-on? Usurper l'honneur et les hommages, naturellement dus à la vertu des sages? Non, ce but de nos jours n'agite point le cœur, et l'on n'a peu souci de paraître meilleur. Ce qu'on cherche plutôt, c'est un bon artifice qui permette à chacun de suivre en pas son vice. Sans craindre le scandale et les cris indiscrets, des gratteurs de papier, des faiseurs de caquets. Pour cela, de la règle, on revêt l'apparence, et, sous ce domino de parfaite décence, dans l'art mondain, jusqu'au dernier moment, on donne libre cours à ces débordements. Ici, sans rappeler la commune rouerie, et tous ces fins escrocs de bonne compagnie, qui savent attirer votre or de leur côté, en se donnant des airs d'austère probité, que d'autres vont mettant la recette en usage, Don Juan et Marguillet poussent au mariage. Valère le joueur, héros du lance-quenet, qui sur le tapis vert de son tripot secret, du pactole 20 fois épuiserait la source, déclare à tout venant qu'il faut fermer la bourse. Fruné, riche du bien de plus de 20 amants, et le cours ruisselant d'or et de diamants, s'irrite à tout propos du luxe des lorettes, et demande un décret qui borne leur toilette. Puis l'on entend la vie des gras Trimalcion tonner contre la table et sa profusion, sous l'eau que larmoyant flétrit la tyrannie, et Basile l'indigne écrit à la calomnie.